Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Noeqshaq hawr ghoer-eu tersar, mirtsaq khoertav byanlar-eu, laqkhaq caer jeq maqjav ni shaqluf-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ghawq-ir taq-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ka-ir taq-eu, aqkaq tsawrdeuq ghawqmyani jawrluf-eu, noeqtmq jeq maqjav. Aqkaq maernmr hawr shaqle, aqkaq tsawrdeuq-or noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq-or jurjur-aer nawr taqjanr. Yawqha tsawrdeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrdeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Noeqshaq hawr ghoer-eu tersar, mirtsaq khoertav byanlar-eu, laqkhaq caer jeq maqjav ni shaqluf-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ghawq-ir taq-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ka-ir taq-eu, aqkaq tsawrdeuq ghawqmyani jawrluf-eu, noeqtmq jeq maqjav. Aqkaq maernmr-anr shaqle, aqkaq tsawrdeuq-or noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq-or jurjur-aer nawr taqjanr. Yawqha tsawrdeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrdeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Aqkaq maernmr-anr shaqle, aqkaq tsawrdeuq-or noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq-or jurjur-aer nawr taqjanr. Yawqha tsawrdeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrdeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Yawqha tsawrdeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Gaq-euq aqyuif aqnyir tiqdeuq-or, iqnan khawf nawmaf naeq-aer partanq dzoerlar-awr dawqcawq puq lar ma. Yawqnan navluf dovlar luf-eu lof-aer, iqnan khawf parbi dovlar-awr dawqcawq puq ma de. Yawqjawr navluf narhaq luf-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-anr, Miqyaer guiqlanq bif-awr, aqyawf-euq saflar naqduq-anr nuisar of nuisar biya-eu meuq meuq shuif-anr nawq-anr bijawr-eu laer sheuqghae naeqlaf taef-a. Teubaqda nae Miqyaer-anr jan-eu aryaer huiqdui dui mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr dawqdaq tiqdawq paraer ma. Nuisar maqof-eu nymrjir-anr jaqbyawq dawrbyawq byawq-eu navmaqtser, ciqcurni ghae-eu nymrjir-anr khawqtanq puivdzaq-eu yadzaeq mae. Tsawrganr anr-eu yaqkhav, gaq-euq aqli navmaqtser tawq-awr, jeqbir tiqpav ya-eu yawduq baw mae. Shuir khawr-eu pyur-anr miqdzaq nae lawqhaw-awr, tsawrhaqzaq-euq nuima-anr Sanqpaq Miqyaer lawqhaw-eu mae. Yawhaiq deuq dawqdoer-anr jan-awr, jaqmyawf maershuir tawvler-eu mae. Irsaqyaq-anr dawqdoer ngaeq-eu jeq bae-euq yawsanr-anr deuqler-awr, cawqtoeq ir gar khaqlo lanqnaeq-eu deuq, khaeqnaeq khavnaeq-eu jeq-anr maqdzeur ir nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr gaq dzeur laf-eu dawqdaq heudeuq-anr nawr noeqtaq ma lor. Aqdui-anr aq jov-aer taf nya. Dawqdaq heudeuq-aq, aqdui mirtsaq khoertav tiqkhaeq yawdaef daef ngae, aqdui dzawgeuf-awr mr paq-aer ghae-eu jeq mr, byaer paq-aer ghae-eu jeq yabyaer mae. Aqdui tsawrhaqzaq naqlaeq laeq-awr naqpaf naqbawr tur-eu tsawrhaq ghawqmyani jawr mae. Aerkhawf, yawqha-euq zir maqjir minav-aer nae aryamq jav ngae, noeqpov noeqpar-awr Miqyaer-anr yaghoe, Yeqsur-anr yajan lar mae de. Miqyaer-anr maqghoe, Yeqsur-anr maqjan lar nar, tsawrhaq teughaq-euq gharduq tiqjeq noeqtmq duq maqjav-a. Shir-eu mirkhanq aqyawf-anr of-eu shaqbymr pyeuf mae. Teumirnae, aryamq jav ngae nae Yeqsur-anr janlar-awq de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar nae nar, Jarlif dawqkawq-anr paq-anr ler ma. Nawr yawmuiq-aer narhaq-awq de. Panmaeq-eu sanqbof bof-eu ghaq, aqjeq mirnae Kalizaq armur siqmur-anr taef-aer bofnaeq-eu nga. Kalizaq armur ghawqmya mur-anr aqjeq mirnae maqbofnaeq-eu nga. Heulof-aer mae. Gar cmr tsaq gar jawr-eu Kalizaq armur deuq-anr taef-aer bofnaeq-eu mae. Aqjeq mirnae siqmur-anr taef-aer bofnaeq-eu nga laer aernar, Jarlif garkawv heu lafkhoer aertaq-euq jeq-aq, naqba siq-aq tiqbyan ni mae. Byanlar-euq mae laer aermawf-eu mae. Yawsanr siq ghaq laer aermawf-eu jeq-aq, yawqjeq navluf tiqbyan anr-eu yawsanr ghaq-anr yawsanr siq ghaq laer aermawf mae. Teu siq ghaq-aq, Miqyaer-anr nae Yeqsur-anr nae dovle-euq mae. Yeqsur-euq garkawv par maeqnaeq-eu mae. Yeqsur Kali-aq, sanqpaq khoertav sanqpaq pyeuf-awr, uvlanr-eu ghaq khawf Yeqsur mae. Teumirnae Yeqsur-aq, Lormav sanqpaq Gaersaq navmaqtser muiq mae laer maeqnaeq-eu mae. Aqyawf aqdui-euq gharduq aqjeq mr-eu laer par maeqnaeq laf-eu mae. Hawde, aqyawf mqdmr lafkhoer nae yaf kale taef-a. Myavnuiv yawqnuir navluf khawr-eu aqyawf-anr ganq nae cawv-eu deuq aqyawf-anr yamawr taef-a. Mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf, aqyawf baqdanae cawngoer yangoer taef-a. Heulof-aer pyeuflar taef-a. Maqtaeq-eu sanqbof yawhuiq 24 yawnyir 30 lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Khoerngae, tsawrhaqzaq-euq yaqyo-euq bisiq bimawr-eu jeq mq-anr yamawr taef-a. Mirtsaq khoertav-euq tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf cawngoer ngoer taef-a. Tsawrhaq-euq yaqyo-aq, huiqdui dui-eu yawshaef khanqsaer hawr-eu baoq lafkhoer mqdmr-anr nae mqdmr-anr jeq-awr yaf kale gar aqyawfmaf yamawr taef-a. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 8 lafkhoer, ngar-aq, ardanq bae-eu khawr-eu arsaq saq-eu ghaq ma laer Sanqpaq Miqyaer aer-eu mae. Aqyawf-aq, arhu khawf, nymq-mr khawf, aqkar khawf, dawqtawvluf khoertav uvlanr-eu ghaq mae. Heu-aq, Aqda Miqyaer-euq garkawv mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yorhaq aqjeq mirnae sanqbof heu taf yabof-eu laer maeqnaeq-eu mae. Ngar ghae nawmaf naeq-aer tiqkawv lof-aer khaeqgar khavgar daqluf ma. Ngar ngar dzaeq Miqyaer gar mrluf-eu mirnae, daqjaeqluf gar dur mir-a laer Yorhaq aer-eu mae. Yorhaq teulof-aer aermawf-eu teu-aq, Lormav sanqpaq Gaersaq-anr uqduq maqtanq-eu heujeq-anr aermawf-eu mae. Yadaq-eu jeq baqdanae or-eu jeq siqnya lar-eu mae. Teumirnae ngar-aq, Miqyaer gar mr-eu mirnae ngaq-anr-aq khaeqjaeq mae laer aer-eu mae. Heugar Yorhaq siq jeq aertaq-euq mae. Tiq, aqyawf irjan lan-anr jawr-awr nae yadaq luf-eu ma laer aer-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 12 jeq tiqjeq-aq, Yorhaq aer-eu, Sanqpaq Yeqsur-euq arnan ngae nan, ngar Miqyaer-euq yawsanr lafkhoer jawrluf ngae, darkhae tersar manrdov le-euq lof-aer, ngaq-euq narkhan paw khavdui dui-eu tersar ngar yagaq-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yorhaq Sanqpaq Yeqsur-euq arnan laer aer-eu khoer-aq, jawrnan-anr aermawf-eu mae. Aqyawf yawsanr lafkhoer jawr-eu laer aer-eu-aq, 2 Gawrliqtu yawhuiq 12 yawnyir 2 lafkhoer, Pawrluv yawqha-euq garkawv heulof-aer aertaq-euq mae. Dzeurlar-euq 14 khof-anr mq smq tiv-anr keuvni ciqdav lef gar yadaq-euq Kalizaq tiq ghaq-anr ngar siqnya ma. Ghawrmawr davler-euq maqsiq, yawsanr taef-aer davler-euq maqsiq, Miqyaer taef-aer siqnya mae laer Pawrluv aertaq-euq mae. Aqdir aernar, Kalizaq tiq ghaq laer aer-eu khoer-aq, aqyawf mae. Aerkhawf, Pawrluv-aq, ngar ma laer maqaer-a. Smr jeq tiqjeq, heugar durni, Yorhaq khawf teulof-aer mae laer aermawf-eu mae. Maqnoeq maqmav-aer jawr ngae mae. Tsawrhaq maqmawr-aq, tersar taef-aer yagaq-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, meuq teu siq meuq-aq, tiqbyan ni ghae-eu jeq laer aermawf-eu mae. Meuq teu meuq-anr le mawf nar, Jarlif-anr bofanr taq-euq mirkhanq-euq arbar-anr hawkhaw-aer yale mae. Arcuiv yawngof mae. Yawkhan khan laer ghae-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 12, 16-anr keuvni Yorhaq nae mawr-eu jeq mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 17, 20-anr keuvni teughaq Yorhaq-anr dawq bif-eu ghaq mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 13 lafkhoer boftaq-euq Yorhaq aer-eu, Cirkhmq khoerdeuq-euq ghanrcae tsawrhaq-euq zaqyo-anr dur-eu tsawrhaq tiq ghaq-anr ngar yamawr-euq ma. Tsawrhaq khoerghaq kuirmyav pur-anr keuvni paerkhanq paermanr dm-awr, aqyawf-euq khanq-anr shuir jofpaf paftaq-euq mae. Tsawrhaq teughaq shuir cirkhmq siqkhmq-eu ghanrcae jawr-eu laer aer-eu-aq, Kalizaq deuq khaeqnaeq khavnaeq-eu jeq-anr yadaq khawf, aqyawfmaf naeq-aer jawr mae laer aermawf-eu mae. Kof jeq tiqjeq-aq, maeqtsoeq dm-eu kuirmyav pur-anr keuvni dm taq-euq tsawrhaq, mrjaq khawf dawr-eu tsawrhaq-anr aermawf-eu maqngeur-a. Khanqsaer huiq-eu tsawrhaq-anr aermawf-eu mae. Siq jeq tiqjeq-aq, Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 14 lafkhoer boftaq-euq, aqyawf-euq uqduq khawr-eu aqyawf-euq caerkanr-aq, pyurdeuq ni ghae-eu yawr-euq caqhmq lof-aer pyur duidui-eu mae. Aqyawf-euq myavnuiv-aq, miqdzaq miqlmr lof-aer dur-eu mae. Uqduq caerkanr pyurdeuq ni ghae-eu laer aermawf-eu jeq-aq, tsawrmawq mawqle-euq ghaq lof-aer yasiq tsawrganr anr mae laer aer-eu mae. Aqyawf-euq myavnuiv-aq, miqdzaq lof-aer dur mae. Miqdzaq-eu garkawv aqdui sharnoeq nar, aqjox-aer ghae la? Ghaq yawkhav mae. Teumirnae aqyawf-aq ghaq anr mae laer aermawf-eu mae. Khartaq-euq guiqshuir laer aer-eu jeq-aq, yawryif-eu jeq laer aermawf-eu mae. Yawkhav-euq lawrbaq-euq tersar-aq, baoq anr-eu laer aermawf-eu mae. Aqyawf-euq armar laf-anr aqguir siq siq nyaeftaeq taq-euq mae. Aqguir siq siq laer aer-eu ghaq, ghaqkhaer laer aermawf-eu mae. Aqyawf-euq khaqmae lafkhoer nae nyiq pawluf misheuq baw-eu tavdui dui-eu micaer tiq kanr dovle-euq mae. Nyiq pawluf misheuq baw-eu micaer aqjeq-anr aermawf ta laer aernar, Miqyaer-euq dawq laer aermawf-eu mae. Teumirnae, lavluf lavsaer lavcawv-eu tsawrhaq deuq-anr aqyawf-euq dawq nae yarkhaq dar ma laer aermawf-eu mae. Aqyawf-euq myavpyawq-aq, nanrma lof-aer narguir guir-eu mae laer aer-eu aermawf-eu jeq-aq, yawshaef khanqsaer anr gar aermawf-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 18, Ngar shir-euq khawf, nymq-mr mqmaq maqbyav yazir daefluf ma laer aer-eu teu-aq, aqyawf mirtsaq khoertav yaqkale-awr, tsawrhaqzaq-euq iqbax gharduq kamq shir le-euq gar aer-eu mae. Teumirnae, shir-eu jeq-euq mawqtawf kanq hawr-eu, shir-eu mirkhanq-euq mawqtawf kanq, ngaq-euq aqlaf lafkhoer anr ma laer Yeqsur aer-eu mae. Teu aqjeq aermawf ta laer aernar, shir-eu mawqtawf kanq-aq, aqyawf-euq nuinoeq jeq-anr aermawf-eu mae. Yeqsur-aq, mirtsaq khoertav daefle-awr tsawrhaqzaq-euq gharduq kamq shir-awr ghofdaef lar-euq mirnae, yawqjeq navluf-anr aqyawf ghaqler jir-euq mirnae, maqjan-eu tsawrhaq siqbur lanma-anr bi ir ni khawf, aqyawf janrnya. Jan-eu tsawrhaq mqtav mirkhanq-anr bi le ni khawf, aqyawf janrnya-eu mae. Teumirnae, toeqshir toeqdaef gawqyoeq nyaeftaeq taq-eu ghaq Yeqsur mae. Shir-eu mirkhanq-anr bi ir ni, daef-eu mirkhanq-anr bi le ni khawf, aqyawf janrnya-eu mirnae, shir-eu jeq khawr-eu shir-eu mirkhanq-euq mawqtawf kanq ngar nyaeftaeq luf-eu ma laer Yeqsur aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif garkawv-anr hawngae, Yeqsur-aq, sanqpaq khoertav Sanqpaq, Miqyaer deuq khoertav huiq-eu Miqyaer pyeuf-eu mirnae, aqdui tsawrhaqzaq aqyawf-anr maqghoe nar, shir-eu mirkhanq-anr nae buq-ir nya-eu garma tiq kanr-iq maqdanr-a. Nawr nuisar of nuisar ya-eu lafkhoer daefmawf jawrmawf nar, Yeqsur-anr ghoe-awr Yeqsur-anr jan-awq. Yeqsur tiq ghaq taef-aer nuisar of nuisar ya-eu mirkhanq-anr sheuqkeuv naeqlaf nya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur yawqjeq navluf mrnya janrnya jir-eu baoq jav-eu mirnae, aqdui aqyawf mr-eu gar deuq-anr bisiq nyani, Yeqsur Yorhaq-anr yawqjeq navluf bisiq bimawr duq-awr marjawv ni ghae-eu dawq, sarjax dawq Kalizaq armur deuq-anr bijawr maeqgaq naeq-eu mae. Teumirnae, Yeqsur Yorhaq-anr aernaeq-eu, Nawqnae yamawr-euq deuq maqaer, nymq-mr pyeufluf-eu deuq maqaer, aqkar pyeuflar-eu deuq maqaer, boftaq-awq laer aernaeq-eu mae. Nymq-mr pyeufluf-eu jeq khoer-aq, Kalizaq armur 7 mur-anr bofnaeq-eu khoerjeq mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 2 khawr-eu 3 lafkhoer maeqnaeq-eu mae. Miqyaer-euq dawq hawr-eu Yeqsur Kali nae sarkir kamq taq-euq deuq-euq garkawv ngar yamawr-euq lof-aer sarkir kamq-eu ma. Miqyaer-euq dawq heuqgui maeq-eu deuq maqaer, boftaq-euq dawqdeuq-anr yagaq-awr narhaq geuf-eu deuq maqaer, guiqlanq huiq taef-a. Aqjeq mirnae aernar, aryamq keuvle shaw-iq mae laer aertaq-euq mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 4, yawnyir 20-anr keuvni aqkar pyeuflar-eu garkawv bofanr taq-euq mae. Kalizaq armur 7 mur-euq ghaqkhaer laer aer-eu gar, Kalizaq deuq tiqdeuq tirdeuq sharnoeq-eu, tiq ghaq tirghaq sharnoeq-eu maqdur-a. Tiqdeuq nae sharnoeq-eu-aq, mqtav ghaqkhaer mae. Tiqdeuq nae sharnoeq-eu-aq, aqyawf-euq saflar mae. Tiqdeuq nae sharnoeq-eu-aq, Kalizaq armur-euq nuima mae laer sharnoeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sharnoeq-eu jeq, aermawf-eu jeq, tiqdeuq tirdeuq sharnoeq-eu maqdur ler-a. Cirkhmq laer aer-eu dawqtsuif-aq, Kalizaq armur-anr aer-awr, miqlmr-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr aermawf-eu mae. Shuir cirkhmq siqkhmq laer aer-eu khoer-aq, Kalizaq armur 7 mur-anr aermawf-eu mae. Miqlmr maqjav nar, cirkhmq taef-aer gardanr coeq mae laq. Cirkhmq jav khawf, cir maqdanq nar, gardanr coeq mae laq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Jarlif garkawv heu lafkhoer boftaq-euq cirkhmq-aq, Kalizaq armur-anr aer-eu mae. Cir-aq, Kalizaq-euq guiqlanq shardawq mae. Cirdmq-anr dof-eu miqdzaq, Sanqpaq Yeqsur mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Cirkhmq jav nar, cir shaev anr-awr, miqdzaq keuqdov-awr, yanrcuini ghae gar keuq taq-awr, yawshaef byacaevni jav nya mae. Kalizaq armur jav khawf, tiqjawr-iq guiqlanq maqshar, Yeqsur-anr maqghoe nar, teulof-aer durni, Cirkhmq taef-aer jav-awr cir maqdanq nar, miqdzaq keuqdov nya mae lor. Cirdur-anr miqdzaq dofler nya mae lor. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr lawqliq jav khawf, cir maqyur-anr nar, nawq-euq lawqliq lavdaef-awr ir nya mae lor. Lawqliq arnavni muiq khawf, lawqliq-anr cir maqsaev danq nar, lavdaef-awr maqir nya-eu mirnae gardanr maqtsoeq-a. Kalizaq armur-aq, teulof-aer dur mae. Aqcawq nae khaeq-eu khav-eu jeq-anr ngaeq-aer yadaq ngae, ngaeq-aer Yeqsur-anr ghoe-awr jan-eu guiqlanq shar-eu tiqjawr-iq maqya caev-ir-a. Cirkhmq-anr cirdanq nar, miqdzaq dof nya-eu lof-aer, Yeqsur-anr ghoe-awr jan-eu jeq baqdanae, Yeqsur nawq-euq lafkhoer jawr nar, nawr-aq, muiq-eu Kalizaq tiq ghaq pyeuf-eu mae. Teumirnae, Yeqsur-anr maqjan-aq siq laer ngeur nar, yawkawr ma-aer Yeqsur-anr ghoe-awr janlar-awq. Aqkar keuvle-eu yarkhaq dar-eu jeq-anr nawr maqya daq ni, nawq-euq saflar daef-eu saflar yawshuif naef deuq naeq-aer maqya shaqcaw-ir ni, iqnan laer aer-eu aryamq heu yamq-anr nawq-euq zir maqjir minav-aer, Yeqsur-anr janlar-awq. Yeqsur nawq-anr dawqluf mae. Teumirnae, aqyawf mirtsaq heu arsaq maqsaq le ni tiqkhaeq dawqluf-eu mae. Tsawrhaqzaq-euq saflar-aq, mq khawr-eu mirnav maqtser arpoeq baw-awr, arpoeq khav-eu mae. Jarlif garkawv heu lafkhoer aertaq-euq, Miqyaer mq khawr-eu mir heu dawqtawvluf byovjir khawf maqsaer lar-ir-a. Aerkhawf, tsawrhaqzaq-euq saflar tiqsiq taef-aer, naef deuq naeq-aer daqoq siqbuir lanma-anr ir gar Miqyaer yawshaef lar-ir-euq mae laer aertaq-euq gar yamawr-eu ma. Teumirnae, Miqyaer aqyawf-euq khaqmae-anr nae dovle-euq tsawrhaqzaq-anr bifnaeq-eu daef-eu saflar siq-anr, Miqyaer ghawqshaq gaqdui dui-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaqzaq-euq saflar-aq, ghawrmawr shir khawf saflar daefluf mae. Saflar heusiq tiqnan keuvlar ngae, ghawrmawr yawshuif yaya mae. Teumirnae gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer nawq-anr nawq-euq saflar teusiq naef deuq naeq-aer maqbi shaqcaw-ir mawf-eu mirnae, nawr aqyawf-anr pov-awr, aqyawf-anr janlar gar Miqyaer dawqluf mae. Aerkhawf, nawr aqyawf-anr maqjan larni shir nar, nawq-euq gharduq nawq-euq shaqbymr-aq, shaq-eu mirkhanq yir tsovni yashaq-eu mirkhanq-anr yanawq keuv-ir taef-a. Mirkhanq teukhanq-anr mqmaq maqbyav yazir shir-eu mirkhanq daqoq siqbur lanma mae laer kur-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawq-anr maqguv nya lor. Yeqsur-anr maqjan nar, noeqtmq duq jav mir-a lor. Uqshoe gaq dzeur laf-euq nawr noeqtaq ma laq? Yeqsur-euq aqlaf lafkhoer nyaeftaeq taq-euq aqjeq-aq, manqtawf kanq nyaeftaeq taq-euq mae. Shir-eu mirkhanq-anr bi ir-eu larghov-euq manqtawf kanq Yeqsur yurluf mae. Mqtav mirkhanq-anr nuisar bi of-eu mirkhanq-anr bi le-eu larghov-euq manqtawf kanq khawf, Yeqsur nyaeftaeq taq-euq mae. Yeqsur-anr maqjan nar, buq-ir-eu garma maqdanr-a de. Shaq-eu teqdzer-anr yapuq kawv, Miqyaer-euq gar lafkhoer nar, jawrduq jawryar maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Laqkhaq caer guiqlanq dawqkawq pi-awr, mqdzeq miqdzer keuvni ir-awr, tsawrjeuq tsawrca maqtser pav ni, garkawv, Miqyaer-euq gar lafkhoer nar, jawrduq jawryar maqtser pavni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Laqkhaq caer guiqlanq dawqkawq pi-awr, mqjeq miqtser keuvni ir-awr, cawqceuq cawqca maqtser pavni, ngaq-euq ghawrmawr maeq ir ma. Myavbi dov jeq yamawr khawf, Miqyaer-euq gaq lafkhoer nar, jawrduq jawryar maqtser pavni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Myavbi dov jeq yamawr khawf, Miqyaer-euq gaq lafkhoer nar, jawrduq jawryar maqtser pavni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Jawrduq jawryar maqtser pavni, ngaq-euq ghawrmawr maeq ir ma. Jawrduq jawryar maqtser pavni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Yeqsur ngaq-euq aqdui zif-eu lof gur mae, jaqlaer laer maqbaw nar khawf, lof gur-anr ngar nyaer tae taq-awr can ngae, shaqzanq dawqtawvluf dzuif-ir. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Biflaf-eu